glamurozno. Kazino, ruleta, glasba. Zakaj ne gremo tja? Zakaj pa ne? O, Mumin. Potovanje nam bo dobro delo. O, kako lepo. Bazen samo za nas. 150 cekinov. Imam samo enega. Drugi gostje se pritožujejo zaradi poplave. Gospod in gospodje Mumin. Vse je tako veliko. Kako spravim vodo ven? Dragi Skrinas, Na zasebnem travniku sta! tako je lepo. Takoj se poberita! Kot boginja si. Hvala. Govoriti morava. Ne zdaj, Mumin. Domov hočem. Pa tako se zabavam. Misliš, da se bosta vrnila? To bova kmalu videla. Mumin na Azurni obali. Rojen sem za tako življenje.